Siema. Dobra.
Siemanko, z tej strony. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ściszyć trochę. Witam wszystkich bardzo serdecznie na streamie. Tutaj kanał notuje, jak jest Fred Gra.
I dzisiaj będziemy dziś oczywiście w Pokémon Crystal. Co ja fan za Liquid Crystal, Fred? Bierzemy już to. Piesek zrobił wszystko oprócz odpalenia gierki, więc jest dobrze. Jak zwykle to nie działa po prostu. To nie. To trzeba. Trzeba. Już odpalimy gierkę. Proszę bardzo, patrzcie jaki strogi ten, nie no już to... Nie, bo to mi się nigdy nie zapisuje, nie wiem czemu. Ale mocie to jest 5 sekund. Co robił? Tak, już ja czytam was cały czas, zaraz, ale wolę wam czasami odpowiedzieć po prostu tutaj. Niż wiecie, niż wam pisać, szczerze mówiąc. A będzie gitara, nie? Gita z majonez. Dobra, witam jeszcze raz wszystkich serdecznie na streamku. Tu Fred gra i kontynuujemy szpil Liquid Crystal i No Fire Smoky, tak jak widzicie w tytule. Później będzie Poké Rogue. Też pisaliście na YouTube, żeby to puścić, robić filmiki z tego wyzwania, ale to jest nudne, to już wszyscy to wiedzą, że tam jest cały czas to, znaczy nudne, to chodzi o to, że tam jest cały czas to samo. Że jeleniem jeździmy wszystkich i przy okazji budujemy pakę do tego jelenia, a jeleń robi większość ranów, nie? Więc, ale to mówię, to będzie, jak będziemy mieć końcówkę tego Poké Rogue, wtedy zrobimy, co ja tu mam takie? To wtedy zrobimy film na YouTube taki obszerny, a ostatnie te levele, żebyśmy to zrobimy tu już wszystko na Twitchu, na żywo. Więc luz. Więc tak, witam wszystkich serdecznie, siemano Bartok, witam, cześć, hejka Hasar, hejka, wiesz, że zostałeś moderatorem, nie? Gratulacje hejka, nawet nie gratulacje hejka, gratulacje Hasar. Ostatnio ci dałem moderatora, ale się okazało, że ty masz Hasar z podłogą, więc ktoś tu jest inny ma moderatora, ale potem go wyciepna. Dawno cię nie było, a dziś jestem z wami, dziękuję bardzo, no ale miałaś wakacje Hasar, więc mam nadzieję, że wypoczęłaś elegancko, ja też wypoczął, bo widać, że wziąłem się w końcu za robota i na YouTubie są oczywiście są te, wiecie co, są filmiki, oczywiście jakby coś było nie tak za cicho, za głośno, albo coś to dajcie znać, więc zapraszam dzisiaj na oczywiście na co? Na YouTube'a, szmaragdowe Pokemony również wróciły, Chikorita, czyli śląski Pokédex już jest napisany, ale on wleci dopiero dziś jest co wtorek, to we czwartek, bo jutro wleci zapis ze streama. Będę nadganiał te streamy, więc luz. Na YouTube oczywiście wszystko znajdziecie. Linki macie w wpisie, tak samo jak na Discordzie, na którym się otworzył się nowy kanał. Mazy i Aszenie się, czyli wasze rysunki. Możecie się poasić waszymi rysunkami, ale nie tylko. Możecie się poasić też swoimi osiągnięciami, to żeście przed nim zmodelowali, czy nie wiem, czy wiecie, czy może wjechaliście autem do basenu, albo wiecie, kupiliście bieżnię, albo ramen wam nie smakował. Możecie robić zdjęcia tam fajne, możecie się poaszyć tym co lubicie. Sorry, nie wytrzymałem. Więc jak coś żeście fajnego zmajstrowali, to elegancko. Więc tam możecie wciepywać takie wasze rysunki do aszenia się. Serdecznie zapraszam na Discorda, linki macie w opisie. Tak samo do donate'ów oczywiście macie link nadal w opisie. Na Harry Potter po naszemu, bo scenariusz już jest napisany i będą w weekend pierwsze nagrywki oczywiście już do tego. Zobaczymy. Nie wiem ile mi to zajmie, więc jak się pytacie kiedy, ja sam tego nie wiem, bo po pierwszych nagrywkach wam powiem kiedy to będzie. Teraz jeszcze nie wiem. To jest troszeczkę większy projekt, nie? Zawsze tak na początku mamy słowa wstępu, opowiem o kanale i tak dalej. Zapraszam oczywiście na Instagrama, TikToka, Facebooka i tak dalej. Dzisiaj wyleciał TikTok, teraz przepraszam. Muszę zobaczyć, czy on się zapisał. Już jest, tak, jest na TikToku, więc zapraszam również, macie linki w opisie. Dobrze, tak, Fizer, siemanko, hola amigo, chciałem powiedzieć seniorita, to nie seniorita, amigo, Buenos Aires y muchas gracias. Tu Wiro, siemanko, tu Wiro, hejka, siemano,
Ja mam mordo. Mój pierwszy stream z tobą. Wiem, Peter, ale i tak jesteś super aktywny, jesteście super aktywni na Discordzie. Czytam wam, co piszecie, ale po prostu nie daję rady tego wszystkiego ogarnąć, więc super, że robicie robotę. O, miły prezent po wakacjach, dziękuję serdecznie. A proszę bardzo, Hasar, godechci. Ja godechci, że do moderatora w końcu się zabrał za to, bo muszę zawsze... No ja muszę sobie zicnąć i zrobić. I widzicie, jak sobie zicnął i zrobił, jak go tak po przerwie, to wszystko ruszyło. Ja po prostu muszę mieć czas i plac. Peteras, siemano, cześć. Dzisiaj bez koszuli. Nie, to jest koszula, tylko to jest corna. Bez Hosentregli, ale dlatego, bo po wczorajszym martwym ciągu po plecach powiedziałem, że jak sobie Hosentregle zakładał, to mnie ciągło fez i mnie bolało, więc powiedziałem, że to torbie dzisiaj będzie tak. Realnie, to jest corno koszula, słuchaj. Zawsze coś nowego. Faktycznie, no, tak, sekundka, zaraz zrobię czas. Więc tak. Eluszka, dawno się nie słyszeliśmy. Tak jest. Dobra. Wszystkich żeśmy przywitali, pomachaliśmy. Oczywiście to jest nagrywane, będzie wrzucone na YouTube'a, wszystko będzie w swoim czasie. O, ja zapomniałem, że my tu Galimatiasa mamy. Dobra, cisnemy do Kanto, jeszcze będę musieli Y-bomb pocić tam, ale dla przypomnienia, zdobyliśmy Liga Johto. Ostatnio żeśmy zdobyli 8 odznaka i Ligę Johto żeśmy zrobili. Wy też mnie popychacie do przodka, żeby się tam nie zasiedział. Więc mamy Jezowa, który ma Flame Wheel, Strange, Thunder Punch i Cut. Mamy Stalingrada, czyli Salamensa i mam Dragon Breath, Headbutt, Fly i Ember. No z rewelacyjnych ataków nie mają, ale to się tam obejrzymy. Galimatias na Ice Punch, Psychic Recovery i Dragon Dance, więc super. Waika, czyli Bite, Overheat, Extreme Speed i Dig. W każdym to jest bardzo zróżnicowane, to jest przynajmniej fajne. No i mamy Nudla, który znaczy był Nudlem, a teraz jest tym Dragonite'em, czyli jest Wing Attack, Extreme Speed, Thunder Wave i Surf. No i mamy ukochanego Flareona, Bite, Shadow Ball, Flame Shower i Quick Attack. I teraz tak, następne wyzwanie Pokémon, jakie będziemy robić, to też oczywiście będzie na karcie społeczności na YouTubie, ale dacie takie trudne, tak jak było na przykład właśnie z samymi foretami. Bardzo fajny pomysł to było od Hasar wtedy. Więc teraz tak zrobimy, bo to też jest w miarę luźne. A ja takie, gdzie będzie opór, ale żeby dało się to przejść. Więc możecie już myśleć, jakie to będzie wyzwanie. Będziecie mogli tam w komentarzach wtedy napisać pod tym, bo wtedy to biorę pod uwagę. No, a my cisnemy, chociaż żeby oni mówią, może to będzie trudne. Dobra, no jesteśmy już cisnemy do łajby. Nie było mnie ostatnio przez Biskotera, ale zmarnowana nazwa Petersburg był dziwinien. Słuchaj, Peteras, ja ci powiem tak. A kto ci powiedział, że jeszcze nie będzie? A może będzie, a skąd wiesz? Dobra, kto tu jest tak? To co? Łajkę, Floriana knolimy, dobra. Połazimy sobie trochę, pokukamy co tu się dzieje. Nic się nie dzieje. Znowu nic się nie dzieje. No, rewelacyjny ten statek. Dobra, czekaj, co ty mnie wypuścisz? Nie. Tu nie ma w ogóle ludzi, te co jest? Halo, co jest? A, bo ty, dobra, tobie się zgubiła ta cera. A tu już są ludzie, to tam nie było na wierzchu. Dobra, ekstrem działa. Jak tam? Jak tam, moi drodzy? Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Ekstrem wstrzymam innym atakować. Ja mam pomysł na wyzwanie. Pokémony jakiekolwiek, tylko pierwszymi formami. To wiesz, to ja się mogę chytać pierwszymi formami. Jeszcze napiszcie, jakie te Pokémony mają być, jaka wersja Pokémonów. Tymi formami na przykład. No może być, no to zobaczymy, nie? Też tam oczywiście głosowanie i wy to oczywiście zadecydujecie o tym. Nie, no właśnie, wiedziałem jak to jest. Taki łajka to jest taki na jeden strzał. Dragon's Dance. Dobra, psy. No on się będzie lecał, ale spokojnie. O, zwalimy go. Może tylko jeden w Pokémon... It's Pikachu. Ostatnio było It's Łozarciuch na przygodach Hasha Ketchupa. Będą się pojawiały właśnie w tych przerwach
Who's that Pokémon i myślę, że to trochę lepiej. Mam pomysł, żeby podrasować to, ale zobaczymy. A może tylko jeden Pokémon w drużynie, jakikolwiek. Do koszuli to spoko, ale w tej białej jakości ładniej. Dziękuję ci bardzo. A zdania są podzielone. Według Shanti mi jest w ciemnych ładniej. Jest, ale dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, Peter. Fajnie, Peter się spotkał z naszym kolejnym moderatorem. Ostatnio wrzucili się na Discorda, więc zapraszam serdecznie. Bardzo fajna społeczność zżyta. Więc zapraszam serdecznie. Czekajcie. Nie, ta łajka to jest po prostu... Ta łajka mi się nie podobała. Znaczy ma XM Speed, to jest super, ale ja nie mam czym atakować, bo ma overhit, a... A, no właśnie. Fajnie, ja dałem to na to. Dobra, dam tym Florionem. Tak jada po nim, ale może by się przydał, nie? Dzięki. Proszę. I ja wakacje płynąłem łajbą, ale żadnego hałoka gryzącego rozgwiazdę nie widziałem. Słuchaj. No jakby ci to powiedzieć, no to żeś trochę przegapiła, nie? Ale nie, to jak zareagować coś takiego, tak kukosz i... No dobrze, no. No dobrze. Dobra, czekaj, bo tu się coś dzieje, to fajnie tak klachą. Ej, kid, could I look for me, buddy? I ten synek będzie tutaj, nie? Ja tu jest. Yeah, I'm sorry, right. Dobra. Fajnie, w banie jademy. Nie wiem, jakbyście przyszli tu dla fabuły tej gry, to nie. Tak samo, właśnie, teoretycznie, w szmaragdowych Pokemonach chyba dialogi i fabuła właśnie to z tym stoi. Powiedzmy, że szmaragdowe Pokemony są odwrotnością wyzwania. Czyli tam właśnie chodzi bardziej o fabułę i o pierdoły niż o gra, a tu chodzi bardziej o gra. Ale też wspólnie spędzenie czasu oczywiście. Skoro tak Shan mówi, to prawda jest. No ja dostałem moderatora, to się trzeba już zgadać, nie? Jutro samego rana wstaję, jednak 4-5 godzin na lotnisko, wracam do Polski. O, no ale to 4-5 godzin. A, czekaj. A, jedziesz, dobra, 4-5 godzin, okej, myślałem, że lecisz. Okej, ja, Riktiś. Było nie mogę mrugać, tak jest. Zadam 2 godziny samolotem, ale w sumie 3, bo to zmiana czasowa, coś takiego. O, a skąd wracasz, Fizer, jeżeli mogę zapytać? Jak już tak fajnie podróżujesz, to chcę zobaczyć, gdzie mnie brakuje. O, takiego Magmara byśmy chycili, co? Na przykład za łajkę. Ja bych takiego Magmara chycił. Ale Kuk nie mykaj można Magmara chycić, bo... No bo Mag biegł, ale Mag by się z jajka wykluł, bo to i tak musimy Magmara chycić. Zaraz poszukamy. Ale to jak wyjdziemy z łajby, co? Poszukamy, kaj można Magmara chycić, bo... Ja pamiętam, że chyba Biskotar to godał, ale ja mam sklerozę, wiecie, bo on to godał miesiąc temu, więc... Dobra. No to jedziemy powoli, elegancko. Bo jakiś Nuzlocke, hehe. Też pamiętacie, mój ten Nuzlocke to było tam gancegal, no ja wiem. Ale też było śmiesznie, jak był ten mój rum z Nuzlockiem, to i tak było fajne przecież. Aha, z Anglii, okej, no no to tam jest chyba godzina, no tam jest godzina, tam jest godzina do zatku. To co pamiętam. Jedziesz w nas z bolami, dokładnie, już się ugadał. Ale tu nikogo, tak mało ludzi tu jest na tej łajbie, dziwne, nie? Zawsze było więcej. Dobra, wyleźliśmy. Zatem to sranie. Nic nie ma, dobra. No i tu mamy klasyczny Snorlaxa, który śpi. Dobra, czekajcie, szukamy tego, wiecie kogo? Tego od tamtego. Właśnie, gdzie jest Magmar? Jest tu, właśnie. O, Magmara można chycić, patrzcie, Kaj. Tu na prawo można chycić. I tam na lewo.
Ja wiem, że wy nie widzicie. Czyli od Safaron w lewo. No widzicie, jak można chycić. To chycimy Magmara, co? Zamiast Łajkę. Czyli tak chcecie oczywiście, nie? No bo tak, no Stalingrada i Galimatiasa są nietykalni. No Jezow jest klasykiem, Nudel się przydo. Z Floriana mamy bekę, więc szkoda. No a Łajka niby Extreme Speed, ale no on ognisty nie jest za bardzo. We wszystkich kajutach byłeś? Ja, wszędzie, we wszystkich ja byłych izbach. Tam puśćcie to te. Ja wróciłem z tej łeby. No to no to fajnie. No to widzę, że wszyscy no bo już jest 20 sierpnia, to już ludzie wracają, nie? Ale po co ci 3 poki ogniste? No bo jest Fire i jest challenge Ino Fire i Smoki, nie? Innych nie mogę używać. To tak sobie 3/3 zebrał, nie? To nie jest tylko ino przełożenie tak. Ja myślę zawsze jakiś tam. Czy Florian robi w tej drużynie za maskotkę? No właśnie chyba ja, nie? To jest taka maskotka, co tak. A patrzcie, tu w końcu zbudowali ten. W końcu historycznie, patrzcie, zbudowali ta chałupa. Zawsze to był matchup z hopem. Czekaj, no kurde, hopie. Wonder Special. To ty mi tu torbi zdziocha, dobra. Co tego. A, to jest. Aha, dobra, patrzę co tu jest. A, nie wiem. No spoko. Sorry, dobra. Nie, bo tak jest w tytule, nie? Napisanym. Spoko, Fizer, to nie ma problemu. My tak zawsze mamy. Zawsze jakieś wyzwanie dajemy, jak coś innego, nie? Dobra. O, co to stopa robi? A ty. A ten mi dobra, ten tam Fanzoli da mi Ray Candy, no. No to co, idziemy do mojego ukochanego. Co? No świetnie, coś mi o digletach Fanzoli. Dobra, idziemy do ukochanego tego Sorja. Sery, to jest jeden z najtrudniejszych ogólnie liderów. Tak ogólnie jak się mierzył. Pamiętacie oczywiście Inofarety. Jak ja wtedy miałem drugi raz do niego podłazić. Mnie wtedy szlak jasny trafił, nie? Ja mówię, nie, tylko nie do tego grzyba. No kurde, jak masz stalowe, to. O właśnie, jak stalowy to ten. Dobra, nie, czekaj, idę sobie wyleczyć je. Szczerze, nigdy nie patrzę na to, zawsze widzę jak ktoś nagrywa, wchodzę i potem najwyżej coś mi się nudzi, to mówię na raj papa. No, ja wiem, ale ja też tak, znaczy nie, w sumie ja też tak kiedyś robiłem, szczerze, jak wchodziłem na inne streamy, ale potem zacząłem czytać właśnie, zacząłem to czytać. Bo tam na przykład właśnie rozkład jazdy, rozkład jazdy, że tak powiem, nie? Czyli mówię, co będzie robione i tak dalej. Tak samo czytałem, że potem będzie Poker Rogue. No i teraz jest jeszcze ten, wiecie, jest w Poker Rogue, jest te wydarzenie, czyli event, że wiecie, że tam shiny, jest większa szansa na shiny, dlatego właśnie czerwone shiny wyciągałem ostatnio i obejrzałem. A, jedną legendę właśnie, jajko jedna legenda będzie do wyklucia dzisiaj. Módlmy się, żeby tu Mewtwo albo Zapdos, bo to są dwa, których nie mam. I na to był piękny szpil. No był piękny szpil, ja. Ale mi się też podobał. On mnie strasznie wnerwiał. Znaczy wnerwiał do tego, bo był ciężki, ale był fajny, naprawdę. No, tak jak powiedziałeś, że tak po czasie, jak skończył ten szpil, tak po dobrej książce, jak się czytał, jak skończy, wiesz, tak czytasz, nie, dobra, już to przyznać, ale skończysz i kurde, to było dobre, proszę państwa. Pokret grałem chwilę, 3 godziny, zdarzane się trochę robi. No właśnie, no niby tak i nie, bo ja sobie właśnie zrobiłem to, żeby wszystkimi Pokemonami pierwszej generacji to przejść. Więc wiesz, a spróbujemy Galimatiasem. Ja to zapiszę na wszelki wypadek. Więc wiesz, no i jak masz jakiś cel w tej grze, to ona nie jest powtarzalna, jest fajna, bo szukasz czegoś. Na przykład ja właśnie teraz siedzę i szukam, czekam na właśnie albo na Shiny, albo właśnie na Mewtwo, Zapdosa,
na różne, nie? To zależy też od podejścia. Wiem właśnie, gram pokeroik, powinienem spoiler po 8 poziomu dostajesz jeszcze shiny albo mityczanta. Tak, teraz. Ale to nie jest spoiler, bo to jest wydarzenie, to jest normalne, to też zobaczycie. Znaczy w sumie ja już to mam, to dobrze, bo my rozpoczniemy od 50 poziomu dzisiaj. Jest jeszcze fajny mod, gdzie jesteś gym liderem. Ja mam to, nawet mam tego, ale to nie jest mod, to jest osobna gra. Mam to. Wiem przecież, daleko zaszedłem. Aha, to wiesz, dobra. 8 poziom to dla mnie easy. No ja w to jest. Ja w to nie wątpię nigdy. Dobra. Wiem, to było bez sensu, ale. No bo jedymy z tym elektrodą. On chyba padnie mi Galimatias. Wiem. A nie, przeżył. Drugi elektor. Ale to damy Jezowa, dawno Jezowa nie było. No słuchaj, ale jak ktoś zaczyna, to ten 8 poziom to może być ciężko, nie? Wziąłem ostatnio farta, bo chyba od 3 podejść, co tam przechodza, coście ostatnio widzieli na społeczności, na karcie społeczności na YouTubie. O, zdobyliśmy już, mamy kolejną znakę, jedziemy dalej. To wiecie co? Bo cały czas mam takie szczęście, że był 2 razy Ivy miała, Ivy ona się nazywa, ta Rebeka chyba. Ona miała Bulbazaura, a teraz miała Roweta, więc kurde na Xernasa to jest najłatwiejszy run, jeśli chodzi o Ivy, o rywala, to jak ma właśnie liściastego tego Pokemona, bo ognisty jest przekichany, a wodny jest zazwyczaj szybszy od Xernasa i to też kurde. O, jaki move. A to jest surprise, tu złapałem dużo Pokemonów, a co mnie to obchodzi, powiedz mi. Dobra, Silvko, dobra, to wiem. No i co? I tyle, że mi powiedział, ja? No to super, nie? No, rewelacja, Rysiu. No to informację czekałem całe 2 minuty. Rysiu nie zawodzi, słuchajcie. Rysiu się nie będzie. O, to będzie Teddy Siura! Nie, to jest Nafi, czekajcie. Czekaj, ale przecież jak jestem barem, przecież ja surfem mogę go. Ivy biła Broka? Dokładnie to ona jest. Ale dobrze, no, profesor Ivy, no. Dobrze, że się cię teraz. A, mamy Teddy Siurę, proszę państwa. Kto tęsknił za Teddy Siurą? A co, zobaczymy co możemy tu chycić. Pisze... Dobra, nudy. Ale możemy iść po Magmara. Więc... Możemy iść po Magmara, tu ich... puszczaj mnie, baranie. Ale wszystko oni zawarli. Tutaj nie. Hello, no dobra, no. Focus Band. No ale Focus Band nam się nie przebędzie. My nie mamy nic, żadnego ataku atakującego. No dokładnie, no masło maślane, słuchaj. A tutaj on wszystko zawarli, te co pieruny. No to idziemy do tego Silvko. Terrible, to ja jak patrzę na ciebie. Dobra, walczymy z teamem Saturn. Potem będziemy z teamem Media Expert. Stalingrad jedziesz. To samo powiedział pewien Adolf, jak dawał rozkaz najazdu na Rosję. Stalingrad jedziesz. Sorry, wiem, sam się uważyłem z tego, ale to już pokazuje, że tego nie planowałem, nie? Dobra, muszę chyba tu rozwalić, żeby przejść na wierzch. Ampharos.
Dobra, no tą łajką, jak jest mamy ta łajka, to trzeba korzystać, nie? Te digę moją dać i... Overhit jest dobry, no. Nie no, muszę to wyleczyć, to będzie takie, to będzie takie łażenie w taj nazad, nie? Ivy to chyba największa zagadka, co się stało. No nie no, aż że z GS Bolem też nie. To jest zagadka. Może nie miał Teddy Shura. Kto wie, no może właśnie. Może on miał Ursis Shura. Kupię ja. Dziękuję, Hasar. Ja wiem, że ty mnie że ty pomimo tego i tak wspierasz w sucharach. To ja się szanuję. Nudel. Ja myślę, że quick atakiem go tak rozwalał, nie? Nudel mi tutaj, wiesz, lubi kojpnąć. Ale puścić mnie czy nie? I was standing guard and then this came in the force. No, me too. Open the entrance. No ale super, ale żebyś to otwarł, otwieraj to. Nie. Co? A no, kartkę, no klasycznie. Masz kartkę i nie masz kartkę, a to masz kartkę i to jest niemos. Co ty wiedziałeś? Sekret. We hide the applicant in this room somewhere. A, no to fajnie, Fred, może byś przeczytał, kurde, kiedyś te napisy, co? W obrazie będzie. Nie będzie. Chyba, że te intermediate. Kurde, choby te szukanie tego, wiecie, tej części z maszyny wszędzie w tym. Wiecie, u Misty. Pokémon Crystal. Albo jak się grało w tego Wolfensteina 1 i się wszędzie E naciskało po ścianach. To jest to samo teraz. No Kajżeś to ukrył. Co ty? Ty Marysia, co ty to robisz ty? Mamy te do poszukiwania skarbów czy nie? O, Lava Cookie ten Raymond dostał ostatnio. I Peral będę musiał wszystko wytorbić. Chyba tego nie mam, co? No, nie będę miał chyba. No to nie wiem co robić. Jeżeli my stąd nie wyjdziemy, co? Papier, Lavender Town. No co jest? Ja muszę tego szukać w tej izbie tam. Co to się dzieje, moi drodzy? Co stanęło? Dobrze. Dobra, nie, trzeba w tej izbie czegoś. Dobra, tu nie. Tu nie. To nie, tak, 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 tak. No nie, ja tego nie znajdę, ty. Oh, there's some hiding here. No kurde, no patrz. Znaczy, ją mam za, ale to już jest po prostu skandal. To jest skandal, ty. Oj, dobra. Patrz, słuchaj, to ja ci zrobię czary mary, kukaj się. Ha? Dobra. O, Hyper Potion, no w końcu coś przydatnego. Off limits here. No ja bym jednak polemizował. Dobra, nudę elegancko. Jedziesz z nimi. Ty nie jesteś tymi ziomkami. Im pomógł. Thunder Punch, no dobra, świetnie, to mi się... zawsze się przyda, nie? Zawsze się coś przyda. Ten, patrzcie, kolejny triatlonista. Sorry, ja jeszcze jestem trochę mentalnie w szmaragdowych Pokemonach i to co Raymond mówi, ja się muszę przestawić. Nie no, jest zaraz potrzebny z Thunder Punchem, w ogóle nie ma opcji, żeby go zmienić, nie? Ojej, mi się, nieładnie.
No i gitara. Jolteon. To Floriana damy, nie? No i elegancko dostałem w ciry, no ale to idziemy, nie? Idziemy niżej chyba. Full hell. Chyba se damy im to. A my mamy w pioruny tych full heli w ogóle. Czemu ja z tego nie korzystam? Bo oczywiście Fred po cholerę może myśleć, nie? Okej, są revive'y, moi drodzy. Tydzień temu jak to przełaził z muskleroza, dobra. I Hyperpotion, tak jest, dobra, jedziemy. Uwaga, do którego teleportu idziemy? 1, 2 czy 3? I to nie jest Need for Speed Most Wanted. Dwa, jeden. No i Fizer mnie przekonał. No, Fizer był pierwszy. No dobra. Ale zapamiętajmy to. Trójkę wybierz. No 1, 2, 3. No i to jest tak jak ankieta. 1, 2 czy 3. I oni pisali 1, 2 i 3. No i żeśmy się dogadali. Czekaj, ale jak ja tak zrobię. A, kurde, a myślałem, że. Nie. Wheezing, czyli psychiczny, no to musimy dać tego, tak jest. Nie wiem, nie przeczytałem tego, ale psychiczny też się przydał. Dobra, jest git. A, myśmy są tak tu. Team Saturn, Lepsybery, dobra, sobie to. Aha, czyli tak, jedynka to. Aha, co? Dobra, wiecie, to 1, 2 i 3 wychodziło, że było bez sensu. Ale, no dobra, no. O, ty. Let's go, dobra, jedziemy z nim. Nie, chciałem ruba świnia powiedzieć, a to mysza, wodno-mysza. Flygon. Ondum. Zostawimy. Magneton, Florian. No Florian musi być jednak, Florian musi być, czyli niestety Łajka idzie weg. My niby zna Extreme Speed, ale Extreme Speed też tutaj kto inny umie. Już odczuwam delikatny dyskomfort, jeśli chodzi o labirynty, nie? Ja wiem, że to polega na tym, żeby to zapamiętywać, ale no... Noodle pad. Ja mam Hyperpotion. Dobra, działa. A do której stream w ogóle? Stream jest zawsze do 21. Ale potem zapraszam na pogaduchy o flekach, czyli na afterze. Tylko proszę, to jest tak, ja zawsze mówię, wiecie, dajcie mi 5 minut, ja pójdę się ogarnę i możemy, razem są gierki po afterze zawsze. Wiesz, możemy sobie poklachać, zawsze się popytam, jak macie jakieś uwagi, albo macie jakieś pomysły, to zawsze możecie mi tam powiedzieć prosto już bezpośrednio do mnie, możemy sobie razem w coś pograć, nie ma problemu, tylko wiecie, to możecie tak przyjść, albo przynajmniej wiecie, być tam, bo jak ostatnio tak był, no to właśnie byłek, nikogo nie było, cokolwiek tak z 15 minut, no to Zekpolos, nie, no bo wiecie, ja wiem, że sezon urlopowy, nie wszyscy są, jasne, ale bardzo się cieszę, że wy jesteście. Tu teraz, oj runa, ty na furany. No, ale wiecie, jak chcemy coś pograć, to też muszą być ludzie, więc zapraszam serdecznie. To znaczy, zwykle tak jest, może dzisiaj dłużej posiedzi, kto wie. No właśnie, no właśnie zobaczymy, jak pójdzie nam Poker Oak, bo to on będzie na końcu decydował. Jak będziemy blisko końca, no to trochę możemy posiedzieć jeszcze dłużej, nie? Ale to zazwyczaj też zawsze godą
że idę do domu. Dobra, trzeba zapamiętać, co K idzie. A to do dwójki teleportuje, to idzie tu. Mogę stąd wyjść po prostu? Czekajcie. Tu nic nie ma, no nie, tu nic nie zrobimy. Kają iść. A to ja nie, bo ja rano wstaję, muszę spać szybciej. Może na DC pogadam, ale nie przez mikrofon, po prostu czatem. No dobrze, no to wiesz co, też może być na tematurze po flakach i pisać na czacie, bo czat też mamy odpalony, więc nie ma problemu. Na przykład Hasar, tutaj nasza moderatorka też zazwyczaj pisze na czacie, a z nami też gra na przykład czasami. Więc tak też można. Jak to jest, wiecie, to spokojnie, tutaj nie ma musu. Jak wiecie, jak mus to mus, a właśnie tutaj nie ma. Tu jest luzik arbuzik. O, tutaj będzie coś nowego. Tak, wiedziałem, że to jest coś nowego. Kurde. Chodzi to. Nie on! Ach. Też się. Tein. O Jezus Maria, już widzę, kurde, już się bałem, że źle zrobiłem, że będę teraz z nim się prał. Ale ożywimy tego naszego, bo coś czuję, że tu będą ciężary. Coś czuję, że będą ciężary tutaj, więc musi... A HP, Korenowi, no, komu jakby nie, protein, to jest do my. Kalimatiasowi, niech mu tak rośnie, tęsko. A ja mam ten revive, czekajcie, ja tutaj mam, dobra. A nie, on mi nie kojfnął ale tak jest... No co za baran ze mnie. Dobra. Wszyscy są tutaj już fajnie porobieni. Więc idziemy. No przepraszam cię, sam nalegałem, a zostałem, bo praca, okrutny zwykły. Ale, aha, wiem, to jest cytat, ja już wiem. To jest cytat, to już wiem. Na rocznicę wszystkie gry cisna jak jakaś graczka. Tak, tak, tak. Mhm. Ale pamiętam, ale też na przykład było fajnie, bo myśmy też grać w inne gry na Geburtstag stream. Ale to był mój Geburtstag, nie? Riktiś mój, a nie kanału, nie? Chyba zmienimy tego nudla. Gani Matiasa. No nie godej, no nie Torps. No pięknie, no dobra. Nie, nie godej mi, runa znowu do zadku. Dyć, no ni. Godajek, że ni. Dobra, trzeba się skupić. Czekajcie, ja to pamiętam, się tu. Tu żeśmy poszli. Tu. I poszedłem teraz dołem, więc idziemy górą. Wróciłem. Poszedłem dołem, jaki z mnie jest pacan. Fred. Po prostu to jest gańba. No, po prostu Fred weź wyłącz. Nie, ja wyłączam ten stream, to jest gańba po prostu. Wiecie, ale już pamiętam to, czekaj, muszę się skupić. Tak, tu. Idziemy góra. Tu. Dobrze idę, teraz dobrze idę. Ray Candy, oki.
No nie będę... A, myślałem, że nie muszę z nim walczyć, a tu... Tyk. Dobra. Aj, co to było? A, ten, dobra. Mnie rolloutem pierun tutaj. Dobra, dobra, dobra. Ale mamy tych revive'ów, mamy kasa, więc ja sobie mogę tak wydawać. Iron. Fajnie, że tu się zbiera, szczerze mówiąc, w tej kryjówce. Teraz kurde, ja się boję, zaraz pójdę, bo ja już chyba... Dobrze, dobrze poszedł, tak przez przypadek, ale tak dobrze poszedł. Po co? Thunder Punch. Jakie ja tu złe decyzje podejmuję, słuchajcie. Dobra, dobra. Tego nie ma, teraz jest elegancko. O nie, nie działa, dobra. Kalcium. Idę tu wверх. Chyba dobrze idę, nie wiem. Teraz wam powiem, że nie wiem, bo nie wiem. Dobra. Jednak będzie działał. Ten Dragon's Dance... elegancko. Kurde, dobra, ale zbliżamy się już do końca. Już ładnie ładnie. Wszystkim dajemy hiperpotiony, bo tu będzie pewnie twarda walka, a widzieliście, że nie podnosiłem leveli dosyć długo, od dawna. Gdzie jest full hell, moi drodzy? Full hell, dobra, Jezow jest ogarnięty. Fajnie jest to, że w nowych Pokémonach Scarlet i Violet jest autoleczenie i autoexpienie. No właśnie, co on? Go find the three power switches quickly. No nie, jakim Alex, kurde, nie, no jest. Oła, mi wszystko boli. Nie, no Rysiu. Czekajcie, bo... Rysiu. Ale ja Kaję mam znaleźć, to kurde te. Jakie ja mam guziki te? A, takie. No, to już wiemy. Ja już się bałem, że solicję trzeba będzie odwalić, a tu działa. Chcę się wrócić sam do zadku i no. Aj, tutaj. Łajka jest słaba, ale my chcemy mieć to na Magmara. Ale nie wyrzucimy, nie? Oczywiście będzie tam Ila. Łajka jak coś. Luzik garbuzik. Waligrot. Wailord. Ja wiem, że to jest Wailord. Sorry, zabrakło pewności, ale gram w pokerowego. No spoko, Bartek, nie ma problemu. Powodzenia, możesz się płasić, na którym levelu żyje. A idziemy na dół. Dobra, no i co? Musimy łazić i szukać tego wszystkiego. To jeżeli mi się nie chce, proszę państwa.
Ja mam ochotę stąd wyjść i co? No i co? A ja nie będę taki miły, słuchajcie, ja wylezę, ale to knola. To co, moi drodzy, proszę napiszcie. 26. No to podobnie będę zaczynał. Napiszcie, czy chcecie Poker Rogue od 20:30, czy od godziny 20. Proszę, napiszcie na czacie. Daj mi tu loto, dobra. Nie, to są takie specjalne maszyny, nie? Które muszę znaleźć. Dziękuję. Aha, ale język jest dobry. Nie, to już. Tobie już bije, to jest po prostu. Dzwonimy do proktologa. Tak. Jezu, przepraszam. Łaża w kółko, nie? Tak było ten... Weź? Kurde, ten mnie chycił, no dobra. O, Dragonite, no, ten... No, Extreme to jest luz, ale tutaj nic nie ma. Tutaj nikogo nie ma, ludzie. Jest jeden knefel nam został. 230. Okej, Gym od 230. Możemy zrobić Poké Gym, ale to pojawi, tak samo Poké Unit. Tylko właśnie ja jak sobie oglądam te Poké Unit, ja muszę sobie to na... Ja sobie chyba na telefona to ściągnę. Tak to trzeba będzie zrobić. Ja znowu aż w kółko. A ja ten trzeci knefel. Ja pójdziemy tu na dół. Okej, bo już pamiętam mniej więcej gdzie co jest. Szedłem na wierzch. Ale te guziki są tu, okej? Ja poszedłem tu. A tu wracam, okej, dobra. Już wiemy, misie. Że to nie tu. A ten prowadzi... Tu, ten prowadzi do wyjścia, dobra. Dobra, już pamiętam. Wiem, że nie jest za bardzo atrakcyjne, ale to widzicie, że ja na żywo myślę. A to się rzadko zdarza, hehehe. Ten jest włączony. Ja mam unit. Wczoraj grałem fajną rundkę. No to fajnie, no to... Zachęciłeś mnie. Dobra. I teraz tak. Ten. To w kółko, dobra, to jest koło Macieja. A ten? Ten nas wraca. Turik, ale już pamiętam te na pamięć. Ten tu. Tam na dole nie ma. A ten jest tu na górze. Ten jest naciśnięty knefel. I mi wyleczysz. Wiemy, może tu nie, tutaj nie ma. Nie ma. Szukam tej maszyny, nie? Okej, ona może być tutaj, też nie ma. Ona się jakaś tutaj...
Patrz, dole. Mhm. Ale nie, to jest tu. Dobra, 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 już wiem, już wiem, już wiem. Tu jesteśmy. Dobrze. To będzie tutaj, moi drodzy, dobrze. Ale ja tu uważam w tej nazwie, czekajcie, czekajcie. To jest góra i góra, tak, góra, góra. Ale nie mam tego jednego, K jest ten trzeci, muszę znaleźć trzeci. Polecam, fajna, tylko inflacja ich dopada, bo komuny kosztują 18 000. To się złapiemy któregoś razu, bo też cisnę w unit. No to na pewno się chycimy teraz. Nazwa, może już z tobą walczyłem często za te nazwy innych, ja mam dość specyficzny nick. A twój nick to jest... ten... Destruktor... Destruktor życi. Nie, takie sobie nie róbcie. Bo to jest zarezerwowane dla mnie. Nie, tak naprawdę nie. Dobra, ja już się powoli męczę tym szukaniem. Kaję ten... Dobra, już się przestałem męczyć. Bo był na samym przodku. Fred, powiem ci... Tyś chłopie do inteligentnych ludzi nigdy nie należał, nie? Dobra, nie, to już były, dobra. Ale mamy już możemy iść dalej ze fabułą. Albo fachlebem, zależy. Mnie to przeciepło tu. A, czyli znowu to samo. Chciałem powiedzieć, że się zaczynam irytować, ale już nie, bo znam to już na pamięć po prostu. Ten przeciepłuje mnie tu. I tu są schody do góry. Teraz tak, ten idzie tu, góra. Góra. Tu. Góra. Tu też będzie góra. No i mamy to. Going on. Russell. Spadł mi. Nie, mój nick to... Iwa Wei chyba, nie pamiętasz, ale ma specyficzne, ale nie pamiętasz. Mnie to byś poznał, takie samo jak zawsze. Czyli Józek, no dobrze, dobrze. Nie jestem pewien. Dobra, nie oczywiście żartuję teraz. Legendarny, że Pokémon lokacja, Drive 6. A ja mam jakieś bale chyba mam, nie? Zostały mi. Pokémon from Space, Regisy, Ice, dobra, no, ja już nie lubię Regisów, bo mi się właśnie z tych epickich jaj wykluwają w Pokerogue. Tom Stocking Accelerate, dobra, no... Czekaj, czy nam się pokażą jakieś? Again, gratulacje. Mamy Master Balla, no to już mamy balę, to już mamy odpowiedziane. Saturn, Talking Dragon. Dyrektor go wytorbił. Dobra. Wspaniała zabawa labiryntem się na szczęście skończyła. Jak pan Buczek rozdawał orientację terenową, to Fred do klopa poszedł. Dokładnie. Tak było. Nie, ale normalnie orientację w terenie mam bardzo dobrą, ale prawdziwą. Na żywo. Na żywo mam bardzo dobrą, bo pamiętam te szczegóły, ale tu jak są kompy albo coś, to nie. Bo jak ja się ruszam, widzę, to bardzo dobrze, ale w grach nie. Bo to wiecie, dla mnie to i tak wszystko jakby tak samo to wygląda. Dobra, Good work, back Saturn, dobra.
Nie, hopie, ja chcę tego Magmara chycić. No! Dobra, szukamy Magmara. Ale Jigglypuff tu jest taki smutny. Czemu nie taki smutny? No te Augeny, no też się, no nie, no nie. W tej grze. Dobra, Kaje Magmar. Chyba, że do Cinnabar jadymy od razu, co? Tu chyba nie chycimy. Prawda, nie chcę go. Magmar był we... Nie Bulbasaur. 126. Nie w Cinnabar, był we Fuchsia City. Może we Fuchsia City, co? Tam chycimy Magmara. Aj, widzę tam a while. Dobra, fajnie. 3 razy nawet taki fikus zrobił. Pierwsze, że wczoraj dopiero... O! To gratulacje. Ale wypadł mi z tymi, patrz. No dawała za herbata, ale to nie w tej grze, nie? Moonstone. Nie potrzebuję Moonstone'u, nie? Tutaj. Wszyscy obłazimy i kukamy right time designer. Fajnie. Programu. No to jest klasycznie. Klasycznie, że oni dali siebie deweloperów tutaj do gry. Obejrzymy co jest na wierchu. Omnite. Omnite by się chyciło, ale no niestety nie możemy, bo mamy Inofire i Smoki. A tu coś jest? Nie ma. Obejrzymy czy na wierchu, może i Wichehe zdobędziemy. During a table, time a little bicycle. Coś o Shreku, Godo. Nie żart. Wiem 3, co to masz? Kurs. A, dobra, myślałem coś ciekawego mi da. Dodałeś mi na Pokémon 5 level po prostu. O co chodzi z Falaronem? Dobrze nie pytasz o Vaporeon. O co chodzi z Falaronem? To będzie już bardzo OP. No dokładnie, szanujmy się, słuchajcie. Ale nie mamy nikogo, co Magmar też. To nie będzie ewoluował. Bo to są jakieś... A tu można te link kable kupić. Archetype link. A kart. Nie, to nic ciekawego. Zobaczymy, czy można jakieś jeszcze ulepszyć naszych tych. Idotum, ale ja chcę Ultra Bale, a nie Great Bale. Silent Power, Sunny Day, Protect. Może Sunny Day, co? Przepraszam. To może Sunny Day damy, żeby ten... Żeby ognisty komuś tam dać, co? Wciepnąć. No, z Florionem chodzi o to, że według mnie oczywiście to jest jeden z najsłabszych tych Pokémonów, jeśli chodzi o ewolucję. No bo on naprawdę, dopiero żeby on miał jakiś porządny atak, to jest powyżej 50 levelu, on jest po prostu do kitu, albo dostawał zawsze na hita, bo Jolteon jest szybki, ma Thunder Punch i, znaczy Thunder Punch, no Thunder Wave i tak dalej, nie? Umbreon i Vaporeon to nie muszę go dać, znaczy nie, a Vaporeon no to jest też ma lodowe albo wodne i też jest dobry, wytrzyma. Vaporeon to jest taki średni. A jeśli chodzi o co z Vaporeonem, no to polecam pastę o Vaporeonie przeczytać. Gratulacje, będę cię słuchał jak keczupa. W Warszawie plucha, więc daj słoneczko. A, dobra, ja. No to damy. A co, że jest w Warszawie, ja? Hasar. Możesz się poasić. Retro mail. Do... Ale tu mogą być takie link kable, nie? Coś takiego. A tu... A nie, runa i wykupię tej wody świeżej pieruna. Kasioku nic nie ma.
Ale to co, pójdziemy do Eriki, co? Erika nazywała, na pewno Erika. Ale nie można było tu link kabla kupić ani nic, czekaj. Ja pamiętam, że tu można było coś takiego zrobić. Nie, nie da rady ty. Ja w Warszawie mieszkam i pracuję. Aha, dlatego Hasar, widzisz. Raczej pod Warszawą, to jest jak nie wiedział. To dlatego, żeś nic z niego dała. O nie, Hasar całkiem ładnie zjesz. Chyba ten, no niego, runa. Dobra, no Nagani ma teraz będzie OP tutaj. Dragon's Den. A, no nie, no bo tak. Na tego. Dobra, pokonaliśmy go. Więc dobrze się tak dzieje, proszę państwa. Ja pod WW robię na razie, jest pogoda przyjemna. To fajnie, że oboje są pod Warszawą, ale mają inne pogody, nie? No wiesz co, teoretycznie Jotecek jest pod Warszawą. Wczoraj akurat jak wracałem z pociągu, to było oberwanie chmur, a dziś podobno pół miasta zalane. O! To u nas czekaj. No nie no, wczoraj rano rąbało. Ale... A git, nie dzisiaj git było. Charcoal. O, to możemy kupić za końsy. Tutaj takie inne. Pikachu porygon Larvitar. O, Larvitar. Tam chcesz porygony łapać. Hopie. Dobra, tu nic nie ma. Ja, może, ale ten Churchko domy, nie? Komuś damy Florionowi, żeby ten ognisty ogarnął. Nie, bo mnie Twitch zbanuje za hazard. No nie. Nie, tak nie robimy, proszę państwa. O, 8 końców. Ale... Churchko. Nie chcę. Ładnie. Nie. Ale ja chcę to. Mamy 2 te i damy im, bo to... Florion. Jezu, już coś ma. No to zostawimy na Magmara, co? No, zostawimy na Magmara, dzisiaj polujemy Magmara, ale wiecie co, bo tak... Byśmy dużo łazili, to może zdobędziemy jakoś odznaka, w końcu ruszymy żyć. Ale ja sobie poszukam. Ja się lubię poszporać, ja się lubię posznupać, wiecie? Ktoś tu coś ciekawego miał do mnie, nie? Czy nie? Nie, to same... O, i nóż rum, dobra. Dobra, jademy z nimi. Jezowa domy, bo dawno nie było. Jedziemy z Jezowym. A, tu 2 są, dobra. Elegancko, a my... Dobrze, jest git. To jest, może nie jest najsilniejszy, ale jest solidny, tak jak powiedziałem w śląskim Pokédexie oczywiście, że no te startery z Johto one nie są mega dobre, ale są solidne. I Korita też, jeśli patrząc na statystyki, ona też jest teoretycznie solidna, ale wiem, że no nie wiem, możecie się ze mną nie zgodzić, ale Chikorita nie ma aż tyle zastosowań. Na przykład właśnie, no Typhlosion może ten Thunder Punch jeszcze dodać i tak dalej. Feraligatr ma mocny właśnie na przykład slash, ataki i Hydro Pump i tak dalej i się długo umie utrzymać na nogach.
A no a Chikorita to niby też, ale no musi też mieć, oni są solidni jakby w obronie ogólnie, ale no w ataku na przykład, moim zdaniem Chikorita nie jest dobra, ale to wiecie. Widzę detektywa jeszcze raz, za chwilę wracam, bo coś do mnie pisze i przestać nie chce. No, to jak się ktoś tak interesuje, to możesz, to gratulacje, chyba że dobra, za Flame Wheel, jasne. O, Flame Traveler, dopiero na 60 dopiero. Późno, to co ja, Jacek narzekał właśnie teraz na Floriona, a ten, Tareona wiem. O, Winning Train jest Akimov, Axel, Zane i Jakimov. Jakimov już tu był. Dobrze, mamy kolejną odznakę, proszę Państwa, druga odznaka dzisiaj. Szybko ten czas leci, co? Ale my chcemy, wiecie kogo? Wiecie co z nim zrobić, nie? Wiecie. Nie ma tu tych piorunów, patrzcie. Tu nikogo nie ma te. To jest. A jesteś, dobra. No i gdzie, Magmar, gdzie ty byłeś, jak cię nie było? Nie, bo on już jest tak oślepiony, że... Sunny Day zostawimy komuś, zobaczymy. Fred, przestań pisać nogami do ludzi. Przepraszam bardzo, ja piszę inolewą. Dobra. Z lata praktyk. Był w domu, robił kolację ten Magmar. No dokładnie, dokładnie. Nie, czekaj, on był tu? Nie, on był dalej, nie? On był obok. Był po prawej stronie Łotwy. Czekajcie. Będzie polowanie na Magmara. No ja, od prawej strony. No nie, nie chciałem. Dobra, dobra, Thunder Punchem go palimy. No, nara. Ale to jest większe to, nie? Dobra, wypadł. Wypadł mi z tym, ja tu chcę, jest. Jeszcze odwiedzimy Safari Zone na pewno. To. Necessity, no wiem czego chcesz. Well. Nie. Wrong? Dobra, dajmy tak. Your Pokémon is full. Make room quickly. A, ona chce mi dać jakiegoś Poksa, czekajcie. Może to jest Magmar. Chyba wiemy, że kto idzie... Bajka. Chociaż jeszcze Pokémony wtedy chcieliśmy. Mamy tego, Aflya, no tego Gyaradosa mogliśmy na wszystkie te, wiecie, no. Te wodne waterfale. Force, Cyndaquil jest jeszcze jeden. A tamte dwa z jajek były, czekaj. Dojdź, dowej. Dejcie. No nie wiem, nie? Nie wiem, czy jeszcze jest miejsce dla Magmara w gospodzie. Kurde. Ale Magmar jest szpetny, spalony kurczak grilla. No ja, no no ale słuchajcie, tylko ja mam pytanie, czy my nie mamy wtedy... Czy my zostawiamy Charmandera, bo jak będzie Charizardem, to my czy za dużo my furgających nie będziemy mieli? To jest moje pytanie. Czy my chcemy Charmandera? Bo Łajka i tak pójdzie wek. To mnie to tam... Czy Magmara? To Charmandera zaraz mamy. Ale tak trafił, nie? Tak quest trafił teraz. Może nie wygląda jak Magmota, ale robi robotę. Charizard ma większe bazowe. No, też w sumie. No właśnie dlatego, no ale wiesz, no to ale nie chcę mieć tyle furgających też. Więc jak chcecie. A tu sobie Ultra Bale kupię? Ja kupię się. 20. Na wszelki wypadek, żeby ich nie zapomniał. Mój Charmandera przypomina koktajl Mołotowa. Wiecie? Ale czy to był wpis gdzieś? Że o, tu Safari Zone jest zawarte.
Nic nie ma. Nikogo nie ma, halo. Dziwne narośle przy brzegach to jest chyba problem Magmara. Ale mu najeżdżacie teraz Magmarowi na wygląd, ty. Ale znaczy, tak, i ochwyca tego Magmara dla samej zasady, a nie kwasów, więc będziemy ten obejrzymy. Horizon has list takim dobra. Jeszcze pójdziemy do Flusha City. To teoretycznie ten Magmar jest tutaj, ja. To ja czy nie? Zakradziłbym kołem fortuny i wyżyłbym Charmander. No. Akurat Charmander. No. Wiem, ja wiem, że ma większe bazowe. Ja to przeczytałem w Fizer. Ja to wiem o tym. A ja się was pytam, co chcecie, a niech w domu większe bazowe. To Charmander, ale znaczy ja chcę go znaleźć dla samego znalezienia tego Magmara, wiecie? Już mnie tak korcił ten pierun. Aj się. Nie, musiała się obrócić. Ech. No nie, chyciła mnie, co oni tu robią te... Dobra, ale to Charmandera co? Po prostu... zrobimy tak, że ja Charmandera po prostu tymi cuksami nafutruja, ale będę nim grał dopiero w następnym odcinku. Będziecie mieli na co poczekać. Na Charizarda. Hellboot Stalingradowej, czy coś tu znajdą? Chyba nie. Up. Dla zasady, czy dla kwasu to wszystko obojętne? No właśnie. No ja. No ja. A ta Aerodactyla mi do, nie? Ale za kogo? Za Chansey Aerodactyla. No ale Aerodactyl nie spełnia naszych wymogów, nie spełnia naszych standardów unijnych. Tak jak składane krzesło w pewnym filmie. Kto wie w jakim? W jakim filmie, gdzie trzeba było odkopać składane krzesło, spełniało standardy unijne? Taką zagadkę mam dom. Jak jest tytuł tego filmu? Odkopać składane krzesło. Nie. Odkopać topór wojenny. Nie mamy topora wojennego. Jak to nie mamy? Mieliśmy, ale nie spełniło unijnych standardów. To co mamy jeszcze do kopania? Mamy jeszcze składane krzesło. Odkopać składane krzesło. Monitu, tak jest. I teraz. Znaczy po polsku to jest Budmanitu, nie? O jakichś niemieckich Indianach. Tak, Budmanitu. Tak jest, i teraz. Kojarzę scenę, ale tu nie pomnę. Tak jest, Budmanitu. Brzmi jak series z Obelix, ale powiem ci, podobnie głupie. Znaczy nie, może to nie, bo to jest bardziej parodia tego, ale też głupie jak był bardzo, no fajny film, pamiętam. To chce się go oglądało. Ten sam reżyser co tak, i Gwiezdne Jaja. Chyba ten sam też jest, ale też jest klasykiem. Powiem wam właśnie, jak ostatnio odpaliłem do Totodale'a, dałem tam z misji Kleopatry, to wiesz, to odpaliłem, przyciąłem i obejrzałem całą misję Kleopatry znowu. No wiesz, tak siedzę, no jak już leci, to sobie kukna. Tak, no właśnie. Dobra, Galimatias jedziemy z nimi. Jeruna. To nie będziemy z nimi wszystkim, albo z jedną zawalczymy. Z jednym. Dobra, nie będziemy tutaj to przedłużać i cisnemy z fabułą, dawaj. Dobra, jedziemy wszystkich. Po 2 Dragon Dance'ach leży.
Ale co brzmi jak... No tak, osobiście polecam Blood Money. Tak jest. Kiedyś oglądałem całych Avengersów, a to nie wiem, to wiem, pisałeś tak na Discordzie, to pamiętam, nie wiem tak, ale na Discordzie pisałeś. Jest nie takie średnie. No ja, ale znaczy, jeżeli patrzę na cały film, to w porównaniu z tamtymi tak, bo tam fabuła tam mnie potem zwolniła trochę, ale wice były tam bardzo dobre też. Tam, nie wiem, ja osobiście tak wyczuł, że przy Gwiezdnych Jajach, potem jak już trafili do więzienia, znaczy jak jeszcze się cofnęli w czasie, to był hit, ale potem, nie będę aż tak kwestię spoilerową, ale no potem już się jakby przedłużało, tam już chyba nie było pomysłu, nie? Były po prostu, to była fabuła dla samego żartu, a była intryga, a w Budmanitu, no w sumie też była intryga. Chociaż końcówka mi się osobiście w Budmanitu nie podobała, bo już nie była taka klarowna, ale wiecie, to jest moje zdanie, które oczywiście jest, czy jest ważne, no, wiadomo. Tam nie ma fabuły, był film o gościu o okularach, nie pamiętam jak się nazywa. Ale mówisz o Gwiezdnych Jajach i teraz była fabuła. Mogę ci na nią powiedzieć. Harry Portfel. No myślę, że to jest Harry Portfel, tak. Dobra, mamy trzecią oznaka. Tu zawalony jest, Jeruna, co jest? Dobra, to Tyczka się skończy. A nie, ale zaraz się skończy. Jak sobie przypomnę, to wam dam znać. Parodia chyba Szklanej Pułapki. Parodia Szklanej Pułapki, bo czekaj, bo była Igrzyska Śmierci. Parodia Szklanej Pułapki. Było właśnie też ta parodia 300. Gdzie był ten Ruby. Straszny film też jest klasyką. Wszystkie... Kurde, 5 było filmów. 5 chyba. Chyba 5. Mogę się mylić. Ale parodia Szklanej Pułapki. A żeś mi teraz dał, Peter, do patrzenia. Krzyk. No straszny film to był parodia też Krzyku. Straszny film 2 był o tym domu nawiedzonym. Już nie pamiętam normalnego. Straszny film 3 znam na pamięć, bo tam była i parodia właśnie obcych, jak przyjechali. No parodia tego, jak obcy przyjechali na ziemię. Nie pamiętam już oryginalnych tytułów. Straszny film 4. Ale mogą mi się teraz mieszać. Chyba straszny film 4 było to, jak było te dziecko nawiedzone w chałupie. Co oni mówili, Toshiba, coś tam, no same wszystkie japońskie nazwy się tak komunikowali, to było tak głupie, mi się tak to spodobało wtedy. Ja bym musiał zobaczyć plakat i bym powiedział, no. 4 to byli, o nie, trójka. Trójka na pewno byli, jak ci szarzy przylecieli jeszcze z Nilsonem, nie? Było to na bank, jak przylecieli obcy. A i to było na podstawie ringu. Trójka była ring. Trójka to był ring. Dobra, już wiem. Straszny dom. Była dwójka, ja. Czwórka to byli. Nie, trójka to byli ring. Tak właśnie to piła. Wiem, że akurat o piątce. Dobra, właśnie. Mogło mi się to bachnąć, ale to zagodą. Może Eugeny po matce, Harry, a będzie. Aż ty nie, kurde. Ale ty jest ciunięty. Ty masz szpital psychiatryczny na tożku. Dobra. 3 sekund. Albo puszczę. Ale na chwilę, potem zaraz to przełączę. Co to za dziwna kaseta? To dziwna baba sobie wzięła. No czyli ring. Z ringu. To był ring, no pamiętam. I Matrix, też tam było Matrix, co ta wyrocznia niby kurzyła pety i ona je wciepywała do szuflady i tam miała całe szuflady tymi petami, a jak obejrzeli na tej kasecie latarnia, to jest papieros.
A jak ja byłem mały, to było to, co miałem, to miałem na płycie. Strasznie miałem na płycie, no i wiesz, jak się nudziłem, to się oglądało na kasecie, miałeś Koziołka Motołka, Koral Gola, a na CD miałem właśnie mnóstwo bajek, ale miałem Kaczora Donalda, miałem Harry Potter i Więzień Azkabanu, miałem, pamiętam, obejrzałem to z 600 razy. Właśnie Straszny Film 3 tam był. Jest co jakieś pierdoły, ale to pamiętam. Dobra, ale słuchajcie, bo się tak żeśmy o filmach rozgadali, a jo... Dobra, do Cellon pocisnę, bo tam nie możemy. Dobra, cuk to my to robimy, nie? Wiem, to wkuzbany wziąłem. A, że do Sabriny trzeba iść. No i czekajcie, ale nie... Czym ja zaatakuję Sabrinę? Floriana, bo ma znabajta, dobra. A postaram się ich omijać. No nie wyszło, ale oni mają wyższe poziomy ode mnie, to nie jest ładnie. Tu? Nie. Tu? No nie, się tak... To będzie tam. Nie, Thunder Punch. Ładuj w niego, dobrze. Jest, dobra, mamy. Ja sobie zapiszę. I zaraz startujemy z Poker Rogue, moi drodzy. Muzyczka piękna. Ja wiedziałem, że Hasarej. No czekałem, aż napiszę. Ja to wiem. Mine. Chyba, o nie. Shadow Ball przecież też. No to co? Charmander, nie no, Stalingrada jedziemy z nim. Dobra, jedziemy z Adamem. A, już koniec. No to świetna robota, polecam. Idealna do grania w Elden Ringa i słuchanie Freda. Dokładnie, to jest świetne połączenie. Ale to chyba prędzej uspokaja, co? W Elden Ringu, jak nie idzie. Nie, stara Uma to jest róg. Wychodzimy. Dobra. Dzisiaj zdobyliśmy, moi drodzy, 4 odznaki. I następne 4 zdobędziemy następnym razem i będziemy powoli kończyć ten liquid. Więc możecie już rychtować, moi drodzy, pomysły na nowe wyzwanie. Będzie oczywiście, możecie sobie gdzieś zapisać. Będzie na społeczności wpis. Będą propozycje, ale też wasze propozycje możecie mi pisać tam w komentarzach, ale to ja za tydzień, jak będziemy to kończyć, za tydzień, to mi napiszcie wtedy, bo zrobimy tak właśnie, że jak będziemy kończyć, powiem, że kończymy, to powiem wtedy, napiszcie mi te roski, jakie pomysły macie na wyzwania i ja to ciepnę do głosowania. Tylko mogę chyba tam max 4 dać. To? No właśnie, wiem, sam się zamotałem trochę. Czyli za tydzień prawdopodobnie powiem, dawajcie pomysły na wyzwania, następne Pokemony, czyli wersja i co chcecie i wtedy ja to dam do głosowania na każdej społeczności YouTube'a. Teraz jak to powiedział, składnie i składnie. Dobrze, no to co, Poker Rogue? No sorry, musiałem, bo... Ale wiem, że jeszcze nic nie widzicie, bo jeszcze muszę zmienić na Twitchu. Moi drodzy, to jest co? Poker Rogue. Dobrze, już będziemy mieli, moi drodzy. Czekajcie, bo ja tu muszę
Bo muzyczkę słyszycie z tego, nie? Słyszycie. Można podgłośnić. Długo kolację idę no to spoko. Temu... Dobra, już wam pokazuję, A nic wam nie pokażę. Jest, dobra. Okej, widzicie, to jest Valiant Update i tak dalej. Ale zanim zrobimy to kuchniemy sobie, czego ja nie mam. Żebym wiedział, jak coś to chytać, bo tam jestem sobie gdzieś około 400 poziom. I teraz tak. Widzicie, ile mamy? O, ten Shiny Blue Datin jest piękny. Mam to z czerwonego tego. Mam Shiny czerwony ten. Teraz pokażę wam tego Zangusa, ale dobra. Tu mamy wszystko. Teraz ja cisnę Ligitungiem. I musimy chycić Chansey. Tangelę nie chyciłem, ja to zawsze knoliłem. Kurde, mogę chycić, dobra. Chansey, Tangela, Taryu, czyli na wodnym możemy szukać. Mr. Mina. To jest na Badlandach chyba. Jinx. Jinx mnie nie przyszedłem w ogóle, nie przyszedłem. Taurosa, a ma teraz moja rywalka, Laprasa, ale też nie widziałem. No, Mynajta i Kabuto, no nie, ale to będę musiał po prostu tak chyba przejść. No, ale doktora też wątpię, spotkać. Ja nie chcę złapanych. No właśnie, to zjadło mi trochę. Mr. Mina, tak, Jinxa, Taurosa, Omeneta, Rodaktyla, no właśnie, Zaptosa nad nie widziałem jeszcze, no i Mewtwo. No i ale Miu to chyba z wami po prostu będę cisł, nie? Ale pokażę wam jeszcze tego Zangusa. Zangus jest z trzeciej generacji. Właśnie, to jest... Jak oni to zmienili, to ja jestem po prostu upośledzony. A jak ja mogę zmienić ten... A możemy teraz nazywać nasze Pokemony te. Słuchajcie, możemy nazywać je. Manage naturę. Czemu ja nie mogę zmienić? Gender, naturę. R. Aha, na R. Patrzcie, mam taki jest. No, taki jest shiny właśnie. Taki jest, patrzcie. Taki może być Zangus. Więc może być shiny normalny, czyli R. Albo może być jeszcze shiny czerwony. I tak wygląda. Więc tak chciałem wam pokazać. Tak samo jak z nim, czyli to jest tak. Ale może być jeszcze też taki ciemny. Szczerze wolę normalnego. No nie, mi się ten podoba. Mi się ten podoba naprawdę. Mi się ten podoba. Dobra. Ale jedziemy z tym. Co my tu mamy? No Psyducka chycimy liśniącego. Kadabrę, bo cokolwiek. Likitung oczywiście jest. Xerneas jest podstawą do gry. Mightyena, bo chciałem, żeby też przechodzić tymi pokonami różnymi, jak nie mogę z tej pierwszej generacji, żeby te jaja zdobywać, nie? Ale kocur mroczny, no. No i Devota tam chyciłem. Miałem dwa tu, to jest byle co takiego, ale wiecie. Dobra. Na Pikachu nie chytamy, bo po co? Tutaj też jest fajny atak Tail Glow, czyli że specjalny atak bardzo mi podnosi. No ale Pikachu mi tu opartoli. A Psychapa nie chcemy, nie mamy placu na takie rzeczy. Dobra. Damy mu jakiś potion. Dobra, damy super potion i big. Samorodek, hehe. A Luxio chycimy, bo nim nie przeszliśmy, a elektrycznego nie ma. Najpierw atakujemy
Magnemite'a, bo jego nie chcemy tutaj. Tak. Luxiu chycimy, co? Nie wiem jak uwielbiam Pokémon o motion designie, jak wy. Znaczy, czy ja wiem, czy... Ja uwielbiam, to jest bardzo dobre pytanie. Prawie by go ten, ale nie chycimy. Tak jest. No i co? I ja bym go ciepnął za Mighty'enę. Dlaczego? Bo... Za kogo zamieniamy to? Bo potrzebujemy elektrycznego. Liki, Tungi, Xerneas są nie do ruszenia. No Psyduck też nam daje szczęście, nie? Więc git. Psyduckiem byśmy przeszli już to. Tam więc ja bym to za Mighty'enę, bo jest najmniej skuteczna. Znaczy najmniej potrzebna. Fizer musi się przyzwyczaić. Bartox często pisze o tym. No, błędy ortograficzne pisze, więc musi się przyzwyczaić do niego. A Bartox wiemy, ja to przeczytałem, nie musisz spamować. Dziękuję bardzo. Chyba, że... Chciałeś poprawić. Dobra, już tu zmieniłem. To ja... Fred, skup. Uj, chyba... Tak jest. Dobra, Kadabra jakimś fartem żyje. Chyba Likitonga damy, bo chyba, że jesteście ciekawi, jakie Likitongi wyglądają. Sorry, ale wolę poprawić, jakby ktoś nie zrobił. Okej, dobrze. Nie ma problemu, będzie garbuzik. Jak ja nie lubię plusa i minusa, jak ja nie lubię tych Pokemonów, jasny gwint. Jak zrobię kiedyś śląski Pokédex, to po prostu normalnie tam nie zostawia suchej nitki na nich. Ice, ale nie chcemy tego. No i te, oba wybuchły te. Pomp. Ja za lik, bo tam ma lik i tak dalej, ale ma dobre ma. Perpetuum. Dobra, ale nie, to jest... A, no i właśnie to chciałem wam pokazać, że jest Shiny Charm. Czyli, że wzrasta szansa na to, że dziki Pokémon będzie Shiny, czyli świecący. Ale lubię nowa kopia Pikachu. Psyshock dajemy za Confusion. Tychap nie dajemy Psyduckowi. Ja wiem, że już trochę szybko to jest. Ale wiecie, ja już tu tyle razy przeszedł ta gra, że już... Ja sobie się też nie lubię, plusy i minusy, one są po prostu nijakie. No nie, że są... Ale, no dobra, one mogą być nijakie, ale one są upierdliwe. Bo one mają też bardzo wysoką szansę na to, że się sparaliżują. A tak naprawdę nic nie zrobią. One cię sparaliżują i kojfną. Ty się musisz z tym droczyć. Więc dlatego tak. Będę kopia Pikachu. Żeście tak? Ja coś zrobił. O, Rollout. Rollout za stomp. Damy mu Rollout. Teraz Hornleaf. To się przyda. Czym ja chcę to dać za Tide Glow? Bo wzrasta ten... No ale, bo teraz tak, ja wam powiem, teraz mam pomysł na 2 ostateczne typy Xerneasa. I teraz tak. Żeby atak był, to tak. To by był Moonblast. Tu by był... co? Ingrain. A więc to mogę nawet zamienić. Night Slash i Lumia Crash. I tak by zostało. Chyba, że Lumia Crash psychikiem zmienia. Za mocniejszy psychiczny atak. Ale, no albo ten drugi zrobimy, że tu jest Moonblast później. Tide Glow zostawiamy. Night Slash zostawiamy i to, czyli nie będzie nic, co nas będzie leczyło. To różnie wychodzi. Bo przy ostatnim Eternausie to jest problem
taki, że właśnie to leczenie czasami nic nie daje, a czasami ratuje życie, jak nie wiem co. Więc ja nie wiem, czy my to zostawimy, szczerze mówiąc. Ale nie, no on nie przeżyje, to jest bez sensu, przecież on nie przeżyje tyle tego. Nie, zmieniamy tutaj, bo on te 2 hity, 3 hity, o, Luxio nam ewoluuje. 2 albo 3 hity przeżyje ten Cerneas na ostatniego. Bo oczywiście przypominam, że tutaj na niego jest super efektywny turujący. Więc, a Eternaus jest turujący, więc... Więc kup sztal. Dobra. Ale się obrzyli na Likitunga, no ale dobra. O, Vikavolt, ale nie. Ja chcę... A, mi się kończą te, Lumia Crasze. Lumia Crasze mi się kończą, moi drodzy, to nie jest zbyt ciekawe. O, Likitung ewoluuje, zapomniałem, że on ewoluuje, później jest. Lucky. O, Psyduck, będziemy mieli Shiny Goldaka, zobaczymy. Mi się w ogóle nie różni od normalnego, no dziobem. Wiem, że Kadabrze, ale sprawdzę, czy można komuś jeszcze dodać. Nie. Dobra, będziemy mieli na Kazama. Patrzcie, macie 3 ewolucje narósł. Więc jest ładnie, dobra. O, nasz ukochany! Jak ja zatęskniłem za tobą, Belibolcie. Chociaż ostatnio byłeś dobry, bo Łon Eternausa ściepał w niego piochem i on nie miał nic trafić. I pierwszy raz go pokonałem, nie zaraz żadnego Pokemona. To jest w ogóle hit. Triple combo, ja. Aquajet. Nie, Aquajet to nie chcę. Dobra, Lepa Berry mi poszła, ale to tam wiecie. Lepa to można sobie sprzedać. No Factory. No wiem, że stalowy, ale bo ja tu tak wonią na Zaptosa, no może mi się chyci, dlatego łażę po tych elektrycznych faktorach i innych pierdołach, bo normalnie bych tego unikał, tak jak Swampu, nie? Ten zna Rollowood, więc będzie git. Nie, to jednak to nie był pomysł, dobra. Drogie jabłko, dawaj. Kurde mol. Dawaj w niego trzeba jednego przynajmniej Magnetona zwalić. Volt Switch, to jest dobry Volt Switch. Charge. Nie mamy czasu na to, żeby zmieniać. Tu zazwyczaj, wiecie, na jednego hita wszystkich trzeba będzie rozwalać, bo to potem jest ciężko. Ale taki Endless z Xerneasem bym sobie kiedyś przeszedł. Jeszcze nie przełaziłem, bo zawsze było tylko gram w to, żeby przejść ten typ. A tam zna psy. Czyli Psybeam idzie wek, tak. Nie, bo Grafapol jest git roll, nie wiem, ale nie. Tak, minus defense. Nie chcę tego. Kurde mol, czemu tu są podwójne? Kurde, przy kościele mieszkań będą już mi o jakieś 5 minut. A gdzie jest Fatimska? Gdzie jest Fatimska usza? O tej godzinie ci bębną. Że zawsze tak bębnią po prostu. Nie mogę z tej gry.
Dobra, sparaliżowali mi go, no bo kurde, mam już ino stalowe, no pewnie. Jak ja nie lubię, jak jest właśnie, tutaj mam ta liga, nie, jest łognisty, stalowy i po prostu mnie szlag jasny trafia, nie. Bo Xernasem wszystkiego nie zrobisz. A, w Anglii jestem, to inaczej tylko, aha, no tak, przestali, dobra, to okej. O, dewodka nam się. O, samurot, ale to jest ten, wiecie jaki to jest samurot. To jest ten, jak on się, nie alolański, kurde. Wiecie, możecie mnie poprawić, bo zapomniałem. No bo nie dawajcie dubli już, no. Hisuański, no właśnie, Hisuański, tak, przepraszam. Tak, tak, bo to jest tak, Typhlosion, dobra. No. Okej, dzięki. Nie. Nie pamiętam, o czym była amnezja. A zmieńmy na tego Hisuańskiego, może on coś zrobi w końcu. O, zrobił. A, ten no super efektywny, bo ten jest mroczny, Hisuański. To jest składałem Xernasowi. Dobra, no zobaczymy, Samurocie, no, co robisz. Normalnie wszystko z Xerna zrobi i widać, że Xerna wszystko zrobi. W ogóle fun fact, jak są nowe formy w Galar, mówi się galarański miał, tylko galaraski. Aha, ale to jest... No, aha, dobra, no już kapuję, jasne. Ale mi napsuł. No nie mam Moonblasta, jak masz Moonblasta w tej grze, to jest G. Dobra, tutaj jeszcze nie będzie. O, Ingrid, dobra, to. Bieremy to. Roleplay, to jest też dobre. A nie, to jest co? Nie. Hydropump. Dałem Hydropumpa, ale za Waterpool. Aurora Beam. Ara, nie ma. Amnezja to gra honor, którym się... To gra horror. No wiem, tak. Oczywiście. Nawet chyba raz zagrałem nawet. Tutaj nie, dobra. Ale ja w horror właściwie... Ostatnio jeszcze pisali, że chcecie, żebym to zagrał w horror, ale to chyba, wiecie, chyba nie dla mnie. Kiedyś lubiłem horrory, a teraz tak. Ja mam i tak tyle emocji na co dzień, że wiecie, że... Chyba tego nie potrzebuję, wiecie. To miał crash, super efektywne, jedziemy dalej. Bębnią dalej. A właśnie, ale tu u ciebie może być anglikański, to może być właśnie ten, no to kościół. To ciężko powiedzieć. Wonder Room, nie chcę Wonder Room. Zastanawiam, czy dać Future Sight, chyba dam. Za Psykata. Down nie. Ale się wszyscy ile uczą, Dobra, jednego pokonaliśmy. Nie mam siły Nie mam siły, ledwo słyszę, a mam na maksa głośność. Ja cicho nie godam, nie? Ale pytam teraz innych. Bo wiesz, tak trochę głupio jak ja się będę dar, a inni będą mieli za głośno, nie?
Ja potem zrozumiałem, że plastikowe dinozaury są zrobione z prawdziwych dinozaurów. No tak jest. Tak jest. Mogę, nie mogę. Czemu mi dwójki same wyłażą tutaj? Ja nie chcę podwójnych walk. Czy wy to potraficie zrozumieć? Jeszcze na magnetony jakieś. Pomocy. No ale co ja ci poradzę? Zadzwoń do nich. A już nie mam. O, special attack, a minus special defense. Nie, nie chcę ryzykować. No i liderka. No nie! Tak nic nie dało to, ale trochę mu tego ataku wziąłem. Ale wiecie, że tu może być problem? Naprawdę może być problem. Chyba nawet slashem trzeba będzie to zrobić. O. To może być problem. Ja mam głośność Freda na poziomie 80-90%. Bo ja mogę się podgłośnić jak chcecie, nie? Jak coś. Dzwonnik pewnie chodzi na siłownię, dokładnie. To taki koks. Ten proszę do działu obsługi klienta, dokładnie. Ja mam 201. Christoph to było. No spoko, spoko. Abracadabra i Zony przestaje. No fajnie by było, co? Kurde, te ciężary! Abraham Goldaka z tym... Hotelem. Ja tu umiem spartolić, słuchajcie, koncertowo, naprawdę, no patrzcie, no nikt tak nie spartoli tej gry jak ja. Thunderwave, ja, damy Thunderwave. Zaro albo to... Dobra, Liki Laki. No i udało się jakoś się udało ten stalowy przejść. Taki pudzian pewnie dzwonik, dokładnie, on wiesz, on idzie na siłownię, a ja do dzwony idę, wiesz? Dzisiaj robię dzwony. Dobra, jademy, dobra, przyspieszamy troszeczkę, moi drodzy. I Aurora Beam i jademy, teraz przyspieszymy, jest 60 level. Wątpię, żebyśmy dzisiaj to skończyli, ale wiecie. Nie. To nie jest jednej... To nie jest mój ulubiony run, że tak powiem. Nie w niego, kurka, flak, ty pacanie, w nią ładuj. No. Będzie dwóch fizerów, czyli będzie tu fizer tu. Ten fizer albo wstań i nie wyjść. Dokładnie. Można też tak zrobić. Tu Wiro dobrze gada. Podać mu. Mi tu ładuje. Gdzie jest mój Moonblast?
Moi drodzy, gdzie on jest? Ja chcę Moonblast. Znaczy ja wiem, gdzie on się uczy na 60 który. Ja to pamiętam. 10 minut prawie, nie wytrzymię za. No wyjdź, dzwoń do nich. Ale Kind Mind by było dobre, ale recover. Dobra, za psa i szoka, jak coś to będę miał PPM-ami. Zwiększać to. Kasa się przyda. Dobra, idę załatwić parę spraw, zaraz wracam. No, żebyś Fizar się nie zdziwi, że przychodzi, że tu już nikogo nie ma, bo wiesz. Zbliżamy się do 21, ale spoko. Jak nie ma? Czego nie ma? Czego nie ma? Stare angielskie domy czasem tak mają. A czy będzie after? Ale ja nie godzę, że 2K. Bo after już jest, nie jest na streamie, tylko jest na Discordzie. Lumia Crash też nic nie zrobię, no. No Moonblast by wszystkich rozwalił jak chciał, no. Ale będzie to najważniejsze. Dokładnie, dokładnie. Będzie to najważniejsze pi teraz. Rogue Ball, czy my chcemy Rogue Ball? Co my chcemy? Kurde, i to jest super, i to jest super, to jest... Ale Special Attack nie potrzebujemy jeszcze, bo nie mamy Moonblasta, to by się przydało, ale Rogue Ball, bo nie mamy bali, a może się przyda. Nie idzie, nie idzie, dzisiaj nie idzie, moi drodzy. A na niego Spark dam. Tak, tak. Dobra, przestań dzwonić, akurat wróciłem przypadek. No wiecie, oni kukają bez rolnetka do ciebie, te. Power grip. No to możemy wziąć za Grave Apple. To tak damy, tak damy. Żegnałem się z tobą. Ja, Freddy, jęczy, to brzmi jak jakiś jastrząb. Dziękuję. Dziękuję bardzo, jestem zaszczycony. Ja tylko po prostu pokazuję swoje niezadowolenie i tyle. Jasny gwint, no muszę mieć stalowego, no musi mieć stalowego, no normalnie muszą mieć i ogień i stal i nic innego w tej grze nie ma. Dziękuję. To crunch, ty się zabajt oczywiście. Ja wychodzę, ja to torbia. No stali ogień, no najgorzej na fery, najgorzej kurde. Mogę chcę Ludwika wziąć na jakieś fery, nie? Albo pur. Dzwonią dalej. Ci kukają na siebie. Nie, to się może przydać, bo jakbym przed zamienił na lodowe, na wodnego tego Ternausa, a potem sztromem go przypieścił, to by było ładnie. A, i PPM-y muszę zwiększyć, bo już widzę, że mi się kończy. No ile ty masz tego? No jakbym miał tego Moonblasta Pieruna. Dobra, dzisiaj dochodzimy do 70 levelu minimum i chyba będziemy kończyć, moi drodzy. A ja mam ciągle albo Gyaradosa, albo coś innego. No widzisz, ale nie, daliśmy radę oczywiście, nie? To wiecie, to nie ma problemu. Niech dam Pidgeotta, bo już go mamy. Już nim przeszliśmy. Dobra, Candy Jar. Primeape'a też nie chytamy, bo też żeśmy nim przeszli. No za dobry jestem, za dobry. Dobrze, tutaj damy jemu. No, już tu nie będę narzekał, bo tu jest dobrze. No nie, przeżył.
To zmieniłem, bo tam ten Dig wziął i nie chciałem, żeby mi Luxora jego rozwalił, no właśnie. A tobie co? Co się stało, Fuser? Fuser, przepraszam. Nie wiem, czemu Fuser mam cały czas. Dobra, to jest właśnie. I ładnie 70. Jest co pociągniemy, co? Do 80. Lake. Bo ja chcę iść na Lake dlatego, bo tego Stariu złapać. Bo na razie tylko na Likitongu cisnę, nie? A chcę przynajmniej plus 2 mieć. Może być Stariu, więc no... Łażę po elektrycznych i po wodnych, nie? Jak są jakieś badlandy albo psychiczne ten, no to też, bo Mr. Mine'a możemy chycić. Może Omnate'a tutaj. Kto wie, kto wie. O Jezus man. No damy Calm Mind, a? No to co, dałem Calm Mind'a? Nie, Bęben Pudzian. Lumia crash na tego pioruna. Crash. Ładuj w niego, hopie. Tak. Gdy patrz, 72 ja się męczę bo nie mam Moonblasta, jak miał Moonblasta, by wszystko ten. Dzwon Pudzian, no widzisz. No, ale co się dziwisz, hopie? No już musi Kaś trenować, musi coś robić, hop. Czepia się hopa, ja nie wiem, ty. Dobra, jedymy durś. For dance, o. Większy atak, to wezmę zarazem strzela. Revive komu, albo jak voucher. Mamy revive'a. Wiem, że jak voucher, ale to tam trudno. Jest Moonblast! Jest 60. Mówiłem, że 60. Dobra, Moonblast to Aurora. Dobra, teraz już koniec gry. Dziękujemy. Dziękuję panu. Wikinga że przyszedł. No nie no, Moonblast, patrzcie, Moonblast nie ma. I teraz jest cała ta gra. Jest 60 level Xernasa. Dlatego nie chcę, wiecie, tego dawać na YouTube'a. Tak, no bo patrzcie, no co to za gra? Jeszcze też mu 2 razy special attack. Nie ma. I Moonblast, Moonblast. A to mu dam. To widzę, czy Fred masz dziewczynę? Nie, nie posiadam. Obecnie te roski tukej. Chyba, nie ma chyba. Już Bartok już wyczaił, słuchaj. Bartok już wiedział. Lider, maksymalny atak stat, no ale nie chcę, nie. No i Moonblast jest super efektywny oczywiście na walczące. Teraz ja się nie męczę, teraz mi się chce grać w to te. Jezu, jakie szpetne. Teraz mi się w to chce grać. Dobra, no ten przeżył, ale tam trudno. Giga Impact, ale komu? Każdemu. Giga Impact komuś dam. Dam Goldakowi. Za to, no. Chociaż mówię, jak będzie ten, jak będzie, wiecie, w to. A co, 80 jest? O, szybko. Tak się powinien nazywać, Moonblast. Tak. Tak, dokładnie, tak się powinien nazywać. Co? Hydra Pump. Nie. Hydra Pump ma małą celność. No i co, idziemy na Swamp, to nie ma co, bo tam są trujące, chociaż mam już tam ten.
Nie znajdziemy, czekaj, ani Mr. Mine na beach, ale możemy znaleźć Omenite'a, nie? Na beachu, czy nie? To? Beach, chyba tam będzie Omenite. Zresztą on też może być w ruinach. I teraz nie wiem. A pójdziemy na beach, bo Construction Stone żeśmy byli. Nie mam pojęcia. No dobrze, no dobra, no pójdziemy, no obejrzymy, kukniemy, nie? Właśnie dziwne Pokemony są na tym. Potem pod koniec chycimy kogoś za Goldaka i tak. Zostali na minutę. No, wstań i idź tam im brawo bij. Nie chcę dać discharge, bo on atakuje wszystkich wokół. O, Bear Punch. Pięknie, pięknie. Dobra, jeszcze trochę przedłużymy ten stream, co? Jeszcze trochę przedłużymy. Bo mi się fajnie, bo jak jest Moonblast, to mi się fajnie gra. Odpoczynek między seriami. Ja zapomniałem, ale racja, no mob musi kiedyś dychać ten. Jak ja zawsze, jak go właśnie tam jak ze znajomymi, to widzę na siłowni, mówię, o, Master Ball bierzemy. Daj dychnąć tym mięśniom te, a nie, że ty bierzesz, nie wiem, zrobisz serię, a minuta i już jedziesz na następną serię. Mówię, kiedy one sobie mają podychać te mięśnie te? Daj pokój zawsze. Lumia Crusher, na niego damy. Tail na niego. Dla mnie to nie jest śmieszne. Ja wiem o tym, Ja sobie zdaję z tego sprawę. To cię wnerwia. Ale po prostu... Mnie najbardziej śmieszą rzeczy, których się nie spodziewałem i ja zapomniałem o tym, a... Piro to przypomniał. Jest Army! Chytomy go. Ale miał ej. Tutaj to jest Starmi, chytomy go. Tak, ja to Spartole pewnie. Lubią Crash? Nie, bo nie chcę go zabić, nie? Jak mi go zabijesz, to się wnerwia, ty. I za Goldaka, no ale no niby... Albo Samurota damy. Za kogo zamieniamy Starmi, co? Napiszcie na czacie. Teraz prawem słyszę ciebie, lewym ciągle bim bam bam. Już dawno przystali. Za kogo zamieniamy, bo Stary musimy wziąć, bo wtedy będziemy mieli plus Liki Tonki plus Starmi. Muszę zapamiętać, żeby Tangelę chycić potem tam. No napiszcie na czacie. Co? No chodzi o to, że za kogo dajemy, bo Starmi chcemy dać i kogo zamieniamy. Nie słyszę cię. Ja cię też nie słyszę. Nie wiem, Goldak. No to Goldak, no trudno, no. Skoro tak napisaliście. Bo mnie to jest Gancegal, nie? Nie muszę dać. Tak i teraz. O, jest super efektywny. Żeśmy się dogadali, zostawcie Goldaka. No i poszło. Trudno, no nie będę miał tego szczęścia, że tak powiem, laki, no ale to... No to też tak nie do końca o to chodzi, nie? Dobra, Moonblast na niego, a na niego będzie Aqua. Ale tu żeśmy się zawsze dogadali, jak były te ankiety, to zawsze 50 na 50 dawaliście, więc wiesz. To zazwyczaj tak jest. Dobra, Moonblast rozwala wszystko. Jeden na mi powie Psyduck, drugi Goldak. Ja wiem, że to jest drugi ten, ja wiem, ale... O, stary, mi chytamy, nie no, żarty. Rock type mówi, jak to ma rock type? To ma rock type. Żaden, no to po cholerę to mam dawać. Albo atak, rock. Liki tank ma, dobra, już wiem.
Teraz też żeśmy przeszli. Co ja zrobiłem? Kurde, 89. Jaki ze mnie jest pajac, Fred. Patrz, co się dzieje, patrz. Mam traumę. No wiesz jak to, no słuchaj, bywa, no. Może tak to nie, czekaj. To będzie lepsze chyba, no zobaczymy. O, Misty, patrzcie, Misty, o, jak ładnie. O, Volt Switch, dobra, Mixer asem. Dobra, to co, to ja przejdziemy Misty i po prostu, nie. Stalowy. Nie mam Karbosa niestety. Swagger się przyda. Tak, mi się przydał, ale nie mam za co. Mamy Moonblast. I nie ma go. To nawet i tak Moonblasta daje. A nie, mogłem dać właśnie Night Shade. Dobra. Star mi zaraz szybki. No dobrze, to słuchajcie, będziemy na tym kończyć. Ja to przejdę, oczywiście będę da wam znać, jak coś oczywiście ten na społeczności. Więc słuchajcie, bo ja nie lubię tego Pokemona. Dobra. Dobra. To by było na tyle, moi drodzy. Dzięki, żeście byli. Pamiętajcie o szopie w górę, subskrypcji i komentarzu pod tym filmem. Nie no, dziękuję wszystkim za obecność, za fajny ten, żeśmy sobie dzisiaj o filmach pogadali, więc super, cieszę się bardzo. No i co, i do zobaczenia we czwartek. Zapraszam oczywiście na YouTube'a, jutro będzie zapis z live'a, a we czwartek wleci prawdopodobnie Śląski Pokédex. Więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Co? I do usłyszenia. Czekaj, ja ci pomacham, Fuser, że kończymy, mamy czas, nie? Więc wiesz. Więc dzięki, żeście byli. I na razie.